Якутский хомус – древний музыкальный инструмент народов Республики Саха-Якутия, возраст которого составляет более 5000 лет. Его отличает характерный космический звук. Он издревле считался инструментом якутских шаманов. Автором данного проекта является отличник культуры Республики Саха-Якутия, хомусист-импровизатор, директор муниципального бюджетного учреждения Тандинский центр народного творчества имени Лонгинова Альберт Алексеевич Находкин. За все годы проведения в конкурсе «Хомус Кырдала» приняли участие 4434 участника. Из них детей и молодежи 2864. Благодаря конкурсу выпустились около 1000 лауреатов и дипломантов, которые по сей день радуют своим талантом. Проект «Хомус Кырдала» – это не просто конкурс, он связан с нашей духовностью, с особенным мировоззрением и мироощущением. Каждый участник испытывает чувство любви к своей малой родине, к его традициям, культуре. Из года в год количество участников увеличивается, география расширяется, появляются новые таланты. Благодаря проекту развивается варганное искусство игры на хомусе, пропагандируется традиционный стиль. Ахсынньы ый түөрт күнүгэр хомус кырдала уон сыллаах үбүлүөйдээх онлайн күрэҕэ аан дойду таһымыгар ыытыллар. Бу улахан түһүлгэҕэ хомус алыптаах дорҕоонугар ылларбыт кыттааччыларбытын аан дойду араас муннуктарыттан күүтэбит. Дорогие любители и исполнители хомусной музыки, Приглашаем вас принять участие на втором международном конкурсе-фестивале «Хомус Кырдала. Возвышенность хомуса», который будет проходить в рамках декады Дня хомуса. Прием заявок и видео до 25 ноября. Открытие и закрытие фестиваля 4 декабря. Dear Vargan Music Amateur, on the 4th of December, we invite you to take part on 10th anniversary online Хомус Кырдала International Contest. We are waiting for you. Уус Алдан улууһун киинигэр киэҥ Мүрү туонатыгар ахсынньы ый икки күнүгэр аан дойду виртуоз хомусчута Россия үтүөлээх артыыһа Петр Оготоев төрөөбүтэ 60 сылыгар аналлаах уон биирис төгүлүн өрөспүүбүлүкэтээҕи хомус кырдалы күрэх куйаар ситимин нөҥүө ыытылларын билиһиннэрэбит. Ол курдук сайаапкалары сэтинньи ый 15 күнүттэн сэтинньи ый 28 күнүгэр дылы ылабыт. Күнүс икки чаастан хомуһуннаах хомусчут аата үйэлэргэ Петр Готоев төрөөбүтэ 60 сылыгар аналлаах ахтыы киэһэтэ. Ол кэннэ хомус кырдала күрэх түмүгүн үөрүүлээх чааһа буолуоҕа. Хомус алыптаах дорҕоонун сэҥээрээччилэрин бука барыгытын ыҥырабыт! Уус Алдан киинигэр киэҥ Мүрү туонатыгар ахсынньы ый икки күнүгэр Саха Республикатыгар ийэлэр сылларыгар анаан 12-ис төгүлүн Хомус кырдала улуустааҕы күрэх ыытылларын биллэрэбит. Ол курдук сайаапкалары сэтинньи ый 29 күнүгэр диэри ылабыт. Күрэх икки түһүмэҕинэн күнүс 11 чаастан ыытыллыа. Маннайгы түһүмэххэ бөлөҕүнэн, иккис түһүмэххэ ийэбинээн бииргэ дуэтынан. Киэһэ биэс чаастан күрэх үөрүүлээх чааһа. Бука бары дьүрүскэннээх хомус тыаһын сэҥээрээччилэри күүтэбит. Хомус тыаһа имигэстик хоһуйар, эйэҕэстик.